Singx Nzung 30 daux gaux dor-ziec Ziouv zorc baengc longx. Ndaawitv zoc nyei Singx Nzung. Zorqv zaangc Ziouv nyei biauv fungx bun Ziouv nyei ziangh hoc baaux nyei Singx Nzung. Ziouv aac, yie ceng meih, weic zuqc meih zorqv yie yiem ndo nyei dorngx cuotv daaih, maiv bun yie nyei win-wangv jatv yie. O Ziouv, yie nyei Tin-Hungh aah! Yie heuc jienv meih tengx, meih yaac zorc yie longx. O Ziouv aac, meih njoux yie yiem yiemh gen cuotv daaih, bun yie duqv maengc ziangh, maiv zuqc njiec yiemh gen. O Ziouv nyei cing-nzengc baeqc fingx aah! Oix zuqc baaux nzung ceng ninh. Oix zuqc dor-ziec ninh nyei cing-nzengc mbuox. Ninh nouz mienh se weic nduqc dangh hnangv, mv baac ninh nyei en-zingh se weic yietc seix. Maiv gunv ziangh muonz nyiemv, mv baac taux lungh ndorm njien-youh aqv. Yie ganh aeqv, yiem maanc sic bungx-zuoqc nyei ziangh hoc yie gorngv, yie yietc liuz maiv zuqc ging dongz. O Ziouv aac, meih nyei en-zingh liepc yie hnangv norm wuonv nyei mbong nor, mv baac meih buang meih nyei hmien maiv mangc yie. Yie ziouc gamh nziex haic. O Ziouv aac, yie heuc jienv meih, yie dorng jienv Ziouv tov meih tengx. Se gorngv yie daic aengx zuqc mingh yiem yiemh gen, maaih haaix nyungc maaih lamh longc? Nie-mbung haih ceng meih nyei fai? Haih gorngv meih ziepc zuoqv nyei jauv fai? O Ziouv aah! Tov meih muangx yie yaac korv-lienh yie. O Ziouv aah! Tov meih tengx yie. Yie nzauh nyiemv, meih bun yie cangx heix. Meih jaiv nqoi yie nyei la'maah ndie-cou nyei lui, goiv benx njien-youh, bun yie nyei hnyouv haih ceng meih, zungv maiv haih sekv. O Ziouv, yie nyei Tin-Hungh aah! Yie oix zongc zingh meih taux yietc liuz.